Biishopu Kisembo ebi abigambire obu abaire natongozaho ekanisa ei abatiize eiziina rya St Andrews Rukukuru Church of Uganda otwireho n'okutaho emikono hamwe n'okugaita abagore. Ogu ataireho emikono abaronde barikuhika 250 kandi yagaita n'emigogo 11 y'abagore omu parish ya Kyamutunzi omu busabadiikoni obwa Mukore omu disiturikiti eya Kyenjojo. Abaana baingi nibatwekwa Ebi byasema nka Kampala tukaba na Honorable Margaret Muhanga nagamba ngu abaana bakira kutwekwa ab'omu byaro kinu ekibonansize kanyine nka omu byaro tawuni teriyo muno abaana nibarengaho kurinda obundi kyonka kuri omu byaro abaana banagirizibwa banagirizibwa. Bishop Kisembo ayorekire okushaasha ahabw'abeegi 800 abagwire ebibuuzo by'ekyamushanju. Abantu 8 bagwire tibasogera mu siniya they are ungraded baine emyenda yonka tibaine ahobakugya so ekyo tikikisani kirungi kandi ebi nyowe nibyo ngamba obundi nyakukara nomugurusi wesapeho akuba nagamba ngu abantu basasura akasente koona nyowe kusembererwa ningamba abazaire baine kusasura baine kukoraki kusasura to supplement kwongerezaho. Guri murundi gw'okubanza Isiitwe omu Ruhanga omuroleerezi wa Rwenzori kuba omu mwanya gunu atubungiire n'okubaliriza ekanisa. Akwenda abantu bakole ebi barukwenda, abaheereza bakole abantu ebi barukwenda. Kyonka buli kiro ningarramu abaheereza bagenzi bange amaani ngu buli muntu weena ayemerre ha maguru ge abiri to defend Christianity, to defend salvation. Omugandi, abantu omuri Mbarara bashabirwe okwebembeza omuramwa gw'okukwatanisa. Ebi bigambirwe Captain JB Bamuturaki obu abaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro gw'okushaba n'okusiima kwa Deborah Kabandize oteireho n'okurundaana empiiha ez'okugura puloti y'eitaka Okwombekaho oburaaro bw'omubuurizi aha kanisa ya All Saints Church of Uganda Mugarutsya omuri Ankole Diocese. Omu kwombekyera Mukama tiharimu kufeerwa. Eki nakugambira abantu, ku nkuza omu maramizo nayombeka, ku nkushohoreza Mukama areetera aha. Debora Kabandize ashoboreire ngu nasiima Ruhanga owamwihire hare akamukiza endwara ei yaabaire atiinire kandi obwahati aine amagara marungi. Kwonka ninsiima Ruhanga nayeta abantu baiza bansiimira turi aha kigyendererwa ky'okugurira ekanisa poloti. Ruhanga yakikora haija abantu barungi poloti nagigura yahwa. Nk'omwebembezi, N'okwiha abantu omu mbeera mbi ei baaba barimu bakabateeka omu mbeera ei barikubaasa kukoreramu ebirungi. Mwaba mwine amashanyarazi, mwine amaizi, mwine amashomero, mwine amarwariro, abandi timukutureebera aha nituza kubaganza. Gashakwa Thomas Tumwebaze na Anyine Fred.